dodoli ipole. Rihe dodoli pole mi. Pake tani ayaha tunui kuemhete hipaliku. Rihe dodoli pole mi. Apada hipadaita. Yo pinaida. Pidana kaite na pedaleap. Ria pidena umawale hipole ne. Kadzuaha dodoli hipole apalitu. Nete rihe. Apada hipada. Kadushupa petapunikada kevika pa machapa karukapa nese. Yeni peti mezenidali kanopa persaka. Ima lianhe keyu lituda litaku yeni peti hevidanaku kamena lipakawa o mepekane ima limerita kapidane lipolezeku. Kadushupa rihe dodoli pole.